Embaixadora Portugal iha Timor-Leste, Manuela Bairros, hala'o vizita traballu mai Jornál Diáriu Timor Post. Vizita traballu husi Embaixadora Portugal ne'e akontese iha segunda-feira, loron 13 fulan Fevereiru tinan ne'e. Iha vizita traballu ne'e, Embaixadora konsege dada lia ho Diretór Timor Post, ne'ebé akompaña husi xefe negósiu, xefe rekursu umanu, koordenadora Sentru Formasaun Timor Post, eis-xefe redasaun, inklui sekretária redasaun Timor Post. Iha dada lia ne'e, Manuela Barros hateten, kooperasaun ne'ebé hala'o entre Portugal ho Timor-Leste, liuliu iha setór edukasaun, formasaun lian portugés, justisa no komunikasaun sosiál, hanesan projetu konsultoria língua, tanba jornalista sai mós hanesan komponente importante ida ba komunikasaun sosiál. Formação, tudo isto, a nossa cooperação é muito na base de capacitação dos recursos humanos, formação dos recursos humanos. Na área da comunicação social também temos tido uma boa colaboração. Na área da segurança social, a segurança, nós temos um bom projeto de segurança na área da segurança social. E depois temos pequenos projetos, como aqui em Portugal, na área da agricultura, na área do café, não é? Mas realmente o que nós, o governo timorense tem solicitado a Portugal é muito apoio na área da capacitação dos recursos humanos e da formação. E, portanto, é sobre tudo isso que nós estamos a fazer e o consultório de jornalistas, creio que também é a componente de formação na área da comunicação social. Acho que a comunicação social tem um papel muito importante em apoiar os outros setores, porque a comunicação social é transversal. Eu estou a tentar entender, não? Entendo. A comunicação é transversal e, portanto, o que quer que a gente faça na educação, no setor educativo, no setor da segurança social, se tiver visibilidade através dos órgãos de comunicação, tanto melhor. Neste momento, penso que nós temos um desafio, que é um desafio do setor. Portantu, Embaixadora Manuela Bairros dehan, iha mós dezafiu ne'ebé nia nota, maka lian portugés hanorin de'it iha eskola durante ne'e. Tan ne'e komunikasaun sosiál loke dalan atu lori portugés ba iha liur ou fora de aula, liuhusi publikasaun iha média nasionál. Tuir Manuela Bairros, importante tebes ba órgaun komunikasaun sosiál sira dezenvolve lian portugés no Tetun iha servisu loroloron nian. Enkuantu vizita traballu Embaixadora Manuela Bairros ne'e taka ho vizita kada departamentu sira iha Timor Post, ikusliu taka ho hasai foto hamutuk. Reportajen Epifania de Carvalho, Melania Conceição, Benigna, Televizaun Timor Post.